Oya, biko, stop. Ọ dị efe izi elu. Bịa, hey! Enough. Hey, bịa, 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 nwoke m. Mụ na ihe. Hey, my people, Judy Austin and Yul Edochie, make una fear God. Make una fear God. If una no fear God, I no know una wan fear again. Dem say evil that men do always live with them. Na before dem go say any evil wey be say parents do, dem always dey wait for the generation of the children. Na lie. Now, now dey follow them instantly, my people. Anyway, my people, good morning, good afternoon, good evening, according to where you come across this video. Please, today is your first time, kindly subscribe, hit that notification bell in case I drop ogbonge gist. You go be the first person to be notified say another latest update don dey ground. And if you have already subscribed before, thank you all my darling viewers. I really appreciate you all for your support. My people, welcome back to Gina News TV. My people, ogbonge gist wey be say dey ground there. This video wey una dey see so wey just dey play taga taga dey go, my people. Abeg, make una take una time, make una take look the minute and the hours wey be say Yul Edochie take post this video so. Yul Edochie and Judy Austin, dem no dey fear God. Dem no dey fear God. If I tell una say Yul Edochie and Judy Austin, dem know wetin happen to Kambili Chukwu, una no go believe me, my people. Imagine man wey be say just new bury his pikin few months, few weeks ago, let's say that few weeks ago, na he come out, he come post this video recently. So he post am, just new post am. So he come dey say, "Star Dick Yul Edochie, grow up, grow up so so fast." So Yul Edochie, you wan come tell me now say you wan use this Star Dick take represent your son wey you lost? Pikin wey be say don grow reach 16 years, you don lost am, you no even feel the pain, nothing comot for your body. Im mother dey one place, suffer dey mourn im pikin. You come out, come post this boy, and if dem say make dem talk am, my people, abeg, make una leave una comment, make una tell us wetin una think about this video. This child so, this Star Dick so, no be Yul Edochie pikin. I no know why Yul Edochie still dey try to claim this child say na im own. This pikin na Bassey pikin. We already know the DNA test don come out. Yul Edochie no wan give up. I no know wetin Judy Austin give Yul Edochie chop wey be say e go just come out come dey mumu like this. This your mumu, e don too much, Yul Edochie. Who do you this? Who do you this one? Who do you this one? You no even feel am when you don first get grown up children wey be say dem don grow. You don already see dem, dem don grow. Na this one now, na im come be your silver and gold. And you know say this child, e DNA don come out say this child no be your own. Why be say you still dey force am dey put for people mouth say na you na im get this pikin? My people, dem say wetin person never see before, you never waka reach that place. Na Yul Edochie with Judy Austin, na dem post this video recently. And Judy Austin dey background for there, dey laugh kwe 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 kwe, ekwensu, witches and wizard. You never wan give up. Anyway, the thunder wey be say go fire you, dey do press up. You know that one for your mind. My people, I pity Queen May. I really feel for her. I feel for her so much, because for a man to dey do this kind thing, you no even feel am say pikin wey be say e born after 16 years, e don take care of am, e don pay school fees, e don suffer, e don carry am go school. Dem say na only women dey do sleepless night if you no born. Na lie. Na man and woman dem dey do sleepless night. Yul Edochie, I no know whether you do your own o, because if you do your own, you for get the feeling say you lost something wey be say e dey important to your life. You just lost the pikin wey be say e don reach 16 years. Pikin wey be say you go fit call say, "Abeg, give me water drink." You go fit send am message, "Abeg, go help me do this one." E go fit represent you for anywhere. Now, after 16 years, you don lost the child. You no even feel am. You don bury the child. You come out few weeks ago, come write for your Instagram post say you dey, that is, I no know, I no even, I can't remember how you write that thing. Say you dey feel am, say you miss your son so much. Why e be say you no keep to your promise? Why e be say you no even give that child respect? You no even give am respect. Say, "Okay, make I mourn this my child for some time before I go even come out dey say make I dey post anything." We even dey think say na this ekpe juju Judy Austin na im dey do the post, not knowing that na you, Yul Edochie, dey do wetin dey your hand, and your voice dey the background wey you for dey do the recording, dey record this boy by yourself. Na this one na im come be silver and gold. Yul Edochie, return this child Carry am go give Bassey, na im papa. Return am go give the owner. I no know why, I no know why you dey carry this pikin like say na your own. We all know say this child say no be your own. Return am go give the owner. My people, I no know wetin una, I no think say una dey see wetin I dey see o, because this video, as I see am, e get the way my body dey do me. E get how I dey feel, because I no know as Queen May go feel if e see this video. Dem dey do this thing just to mock May, and dem dey do am to oppress her. Judy Austin, you come a few days ago, you come dey praise God, you come out come mock God. Believe me say you that come out to come and mock God, God can never forgive you. You cannot play with the Holy Spirit and go scot free. You see that Holy Spirit wey dey use a black that dey say na e save you. Na that Holy Spirit, wetin go do you dey do press up. So my people, I no know wetin una think about this video. I no really know wetin una think about this video, because this video so na Yul Edochie na e post am recently. Comment full everywhere because people were so surprised when they see this video wey be say Yul Edochie don post am recently, because e never reach. Nobody even expect such a thing from you. Nobody even think say na you go fit do this kind thing. People dey watch you for movie. People like your movie, but now you don spoil everything about your career because of this your stubbornness and because of your character wey be say e no good. You no dey take anybody advice. Anybody wey talk to you go be your enemy. Na so you carry go unfollow Rita Edochie because say Rita Edochie e give your wife advice, you come dey vex for am. Even your papa, your mama, you no dey ever dey hear word for them. Yul Edochie, you have to retrace your step because this, the way you take dey go, e no be like that. Okay, now you come believe say this one na e go come grow tomorrow, e come give you water drink. Believe me, na this one na e go grow up, e go use scale take flog you like say tomorrow no dey. Because pikin wey be say you dey carry pepepe, in fact, no be even your own. I don't need to say that word. Repeat, return this child, go give the papa, because this child no be your own. Yul Edochie. Anyway, my people, I say make I carry this latest update come give una. Make una leave una comment, make una tell us wetin una think about this video, because as I dey see am so, e get the way my body dey do me, get the way my belle dey do me kutukutu, my people. Abeg, make una leave una comment, make una tell us wetin una think about this recent post wey be say Yul Edochie go use the hand take post, my people. I will see you guys next time, my next video, as I bring the latest update come give una here. See you guys next time. Bye bye.